Halo semuanya, Assalamualaikum. Selamat datang di Dapur Mama Cihuy. Kali ini Dapur Mama Cihuy akan membuat puding karamel. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba.